Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umana pa sa teserye tayo itaalawas na pauwan. Traidor, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Congratulations, gayam! Naipasam ti intuyang da nga eksamen tapno makatrabaho ka kas nurse iji US. Agyaman na kiti Diyos. Nabayagan akayat ko ti makatrabaho iji Amerika. Ita, agdan gundaway ko ha. Naggasat ka? Manipod na kiasawa ka ni Josh. Agsasaruno tinasayat agasat mo. Kaano nga tamo ta dumtang kanyak? Sapay la ko ma. Tapalubusan nak ni Josh amapan iji Amerika. Dayta ita ti parikot. Kasano di nakapalubusan? Sayang nga oportunidad no di nakpalubusan. Adda kabagyang mi iji abroad anang ibaga kano ka ni mami. Nga agkasapulan ti ospital nga ayan na iti nurse. Nakapasa ka mo ti exam? Apay, plano maya ti mapan? Sayang dayjay no saan ko agammatan. Manmano dayto yan. Adakan ka na ito. Ang amangan, inton anda ka ni Jay, isukat na ko ni ti Amerikano. Adulakit ti kurso na adakan ka ijay. Apay ko mga isukat ka ngay. Arapaap ko ang mapadakkel ta ko matoy balay ta. No makapanak, mapadakkel ta to'y balay. Sa bagay, no ijay Amerika ti pagtrabahoam, mapadakkel ta ti balay ta. Day ta ti arapaap ko. Sapay ko matagsingsingpot ka apanawak di ti pagilyan tayo. Basta ipawit mo to ti sapol mo. Mangnam naman kang ipadakkel ko ti balay ta. Nalpas mo ka din ti papeles mo ama pa ni abroad, gayam? Wen, gayam. Gundawayak ti kaaddat hiring iti ospital apag trabahuan ti kabagyan mi. Imbagman? In demand nga min ti nurse iji abroad. Sana kas iti trabaho ka sekretarya lang iti may sa abasit nga opisina. Narigat ang makasara kak iti trabaho iti Amerika. Saan mo alalaengan day ta trabaho, friend? Ti importante, ada trabaho. Saan ka nga standby laeng? Wan matkit di Ngam, may kawa kan mailiwak lakit di iti kaawan mo. Sa anak mat nga agnanayon ijay. Agbakasyon ak matlaang ditoy. Agkita tanto matlaang, best. Diferensya laang mat, jay agkita talaang into nagbakasyon ka. Friend, pakibantay mo nila kay ko No agloko, ipulong mo adagos kanya. Ariglado gayam. Awan pagdanagam, tasyak timang sipot ka ni Josh no agloko. Sigurado ang makadanon kan ka, babaan kanyak. May salang nga awag ko, makadanon kan ka. Nay, si kahamat gayam ti masabat ko, Clarice. Nadamag ko nga gabrod ka no mat. Barang makalung automat da tao, manong. Unay ta makalong awon ading. Nagsaya at ti trabaho mo di ospital. Saan kayo mat nga agrigrigat, ading kaw? Nagbasit mo't nga ro ti sweldo dito eh. No siyak ti awan putot na. Diyak kaya tapanawan nak ti asawak. Sa anak mo't nga agnanayon apo manaw, manong Ben. Isaga na aklaeng tinasaliwanwan ang masakbayan mi. Saan kan tula ang milyonaryo? No di kat bilyonaryo kanto, ading ko. Saan ka di anapiit pa yung nagkalay sa da Josh kantiners nga asawa na? Katuan mat. Apa ang nadamag mo? Tada nakadamagak nga agabrod ka no mo ti asawa ni Josh. Kaya't dapay ati agpabak ng mat. Pumanaw, gapo iti dulyar. Rabrabakam ay ati dulyar. Ay, dolyar aya. Adula una, iti masisirap kan ka. Uray na biit pa yan nagkalaysa. Pumanaw da, gapukan ka. Ang mga nuinton mabiit. Si kamat ti mapan iji abroad. No lakit di adamang pa-abroad kanyak. Apay ket din ngay asaan. Ay, sa bagay, uray siyak mat No adamot mang pa-abroad kanyak. Ay, apay kit din asaan ngay. Nadlaw ko abanipod si Magput kakat naulag ti pampanunutam.
No sigurado kumamat nga dagur uray at trabaho kanya kay Jay Amerika. Mapanak mo di Jay. Ay na, ti hindi man ija Amerika kat nurse kan doktor. No, day ta trabaho, narigat. Day tangarod ti pampanunutak nanang. Mapantigayam ko ijay Amerika. E dinto asyak, katjak makapan. Saan mo arumbang nga apalan tigayem mo anak ko? Ekspektaram anagasgasat tigayem mo ngamsi ka. Kasano nga tamat amada anak itikas jay agasat. Ay, malagip ko gayam. Kasla di nakabutan awagan ni Ronay a fiancém. Makumikom ka no para iti umada ni akalay sa amin nanang. Agor nung kano pa eh. Ay, kasta gayam. Ay, no, mapantigayem mo iji Amerika. Maitantan nga rod ti panagsikog na. Hello, Ronnie. Medyo napayag basta tadi kay mawag. Pasensya kan, makumikom kami ngamin. Imayak lang dito yan da signal na. Iso anaawagan ka. O anya, kumusta kan? Okay aklang, Matt. Adayo ka di ti simentuan yung akalsada a kontrata ti boss mo? Wen nga rod. Nagrigat pa iti signal. Iso amasapol mapanak iti lugar nga da signal na. Iti kasta, makaawagak. Mabayag kayo ka di pa dita? Medyo. Saan kami basta makaawid? Ala, aganos ka pa Tap na makaurno nga kiti pagkalay sa ta. Anya pa ingay no di kasta. O sige nga Rudan. Bye. Nay, inawagan na kabutlaangan ni Ronay. Isubot ti kasarsaritam itay iti cellphone mo. Wen nanang. No apay nga adayo ti ayan ti kontrata ti boss da. Kapilitan nga ijay dadayo nga agtrabaho. Ay, anya nga ron ngay. No iso ti ayan ti kalsada matartarimaan. Imbag ata maanusan ni Ronay ti kasya trabaho. Kapilitan a sumurot iti boss da. Tawan na iturpos na akurso nanang. Sa bagay mo't kit diya. Ang oray awan ti naiturpos na akurso. Nulakot nagagat. Nasaysaya atan. Ngam tay nakaturpos. Ngam sadot mo't. Di na mo't ikurri ti inadal na. Wen matkit di nanang. Saan matkit di na mabati sweldo na? Nabayagan iji at trabaho. Iso akay kayat ti boss da. Tanagagat ka no. Josh, nalpas amin ang apapeles ko. Inton umayan alawas ti flight ko. Nay, ulit ka. Di nakisok-sokat iti Amerikano. Ikarik, Josh. Ay ayatan ka. Kat di ka mabalin nga isukat. Gaputay baga mga isaganahan tan tinasaya ta masakbayan ta. Palubusan ka nga ron. Win nangro na to'y balay. Kabayatan nga awan pa'y anak ta. Mapadakkel tapay ko ma. Tapno nakasagana para kadakwada. Maawatan ka. Ikarik mo, nga amin nga ipawit mo. Aramatag amang padakkel iti balay ta. Adda akon diti Amerika. Kita akman dagiti chats iti cellphone ko. No ayan ti kabagyak ako na amang sabat kanyak dito airport. Hello, excuse me. Um, May sa ka, Pinay? Nabaya ka din dito Amerika? Kwa, italaan nga umayak dito eh. Urayak ti mangsukon kanyak. Ay, kasta ka di? Siyak ni Jane. Agkab-trabaho ak iti may nga ospital dito San Diego. EJ Naval Medical Center. Day tamat nga ospital dito San Diego ti pagtrabahwak ka no. Ay, kasta? Kinapudno na. Agkasapulan nga agpaiso ti ospital nga ayan mi. Iti nurse. Kay kayot na kano ti Pinay, tanasisingpot tayo a Pinay. Jane, amang namamong ti kabagyak, ani Eva Santiago. Ni Eva. O sige, tawagak. Gayam kumat day ti a Pinay. Imbilang na, kas may sa agayam. Ada dito'y airport, yung kasinsin mo. Agor oray kan ka. Ape adi ka in may. Ha? Emergency? O sige. Siyak nga rodan ti mangkuyog kun kwa na ama pandita dagusyo. Awan na nyaman na. Agpapada tayo mat apinay. O sige nga rodan. Madamdamapay. Adda kami dita.
Si Kamat, awan anyaman na. Sige. Sige nga, Rudan. Bye! Anya ti kula ni Eva, friend. Naira na kanong agsakit ti anak na. Itulod ka laangan iti dagos da. Intan, Ay, saan ka di nga umay dito ni Eva? maawatan ka, tagdadamo ka, kan italaang ang makita na. Kuha. Irwar ko ti Aidik. Kan tiladawan mi ni Eva iti unag ti mismo nga ospital. Mabitla nga taalaak iti bag ko. Adto ti Aidik. Ada pa'y ladawan mi adwa ka ni Eva. O, kita Sorry, Jane. Ni Eva ngagpaiso. maawatan ka, gayam. Amo, ngagdwa-dwa ka. Ngam, oray siyak no ada saan kong am-am mo. Kat, awisin nak. Talaga ngagdwa-dwa ak. Uta cellphone mo. Amang ano ni Eva daytan. Iso ngagpaiso. Song batam nga rodan, tapno makapantan, ija ayanda. Awan, mabitla ang ngarohan. Karubang samot ni Josh. Awan ka diti kabalay na, ta pimano mo ti asawa na? Awan mo tinakit-kita kanapan ijay balayda. Agmay-may samat ni Diyos ijay. Pupuutan nyo ti ibagak. Addan tumapan ijay. Addan to iyawid na, iti balay na. Asino ti kunam amapan, wano iyawid na ijay balayda? Diyak pa'y maibaga ita. Ngam addan to, uray makita. Nga ta. Ay no siyak. Jack isukat tikas ka ni Clarice. Napintas, nasingpet, kanaanos. Kabaalan nang agsakripisyo para iti masakbayan ti pamilyana. Saan ani Clarice ti parikot? Ti makunaklaan. Addan to iyawid ni Josh iti balayda. Hello? Saan ka kadipay ngagbakasyon dito'y lugar tayo, Ronnie? Lading itek. Palpasin mi pa'y kano ti trabaho mi. Tadda ka naman ng sumaruno akong trata ni boss. Kasta ka di? Kaano ka nga ron makaawid dito eh? Saan ko pa'y nga amuno kaano? Urayan mi pa'y titad duma materyales nga aramatin mi. Umay da pa'y i-deliver ti semento. Kas kadalandok. Kas tamat ti darat kan graba. Kasta ka di? O sige nga, Rudan. Dinamag ko laang no kaano ka asumangpat. Saan kang agdanag ta mabiitan? Aganos ka pa'y basit? O sige nga, Rod. Bye. Apay ayakas kala napukawan dita. Tadi ka matagtagare asimmangpat. Makapaawan ganas ni Ronnie. Apay, anya ti parikot mo ka ni Rone. Napatpatag ti trabaho na. Ngam siyak a fiancé na. Saan ka de akinid daw mo ti grande akalaysa? Iso akayat na kaapatgan. Wan matkit din, nanang. Ngam ti kayat ko, umay na kumamat sa rungkaran dito'y balay. Ay kat maawatam kumamot ti kasasaad na anak ko. Taadayo ti destino na. Hello, Josh. Nakaawag ka man? Ada ibagam? Ada ka kadi pa dito opisina yo, wano nakaawit kan. Awan overtime mi. Isong ada akong dito'y balay. Apay ka di? Ay, kunak na da ka pa iti opisina, tasukunan ka kuma. Apay ka di? Ada ka di pangawisam kanya? Awan ngamin kadwa kiti balay. Mabalin ka di nga may kasukunan di kasi dagti yo. Saan ka nga umay dito'y balay? Agkita tayo jay crossing ti kalsada. Mapanak ijay. Sige, umunak na ruta ni Jay. Urahin ka. O sige, bye. Kasagsagpot mo lang, pumanaw ka manan. Adalaang nalipatak nanang. Inaksublian. Mabayagan ka kaday. Saan ko nga munang? Depende, no anya ti baga ti kadwak. Kadwam. Asino da ita kadwam? Ay, kuha nanang. Katrabahwak. O sige, mapana ko nanang. Na, papanan na nga tayo. Apay nagdardaras api manaw. Lumugan ka ni ti taksi ta mapantan. Papananta ka di. Iti may saan nalatak a restaurant. Masadutak namin ngagluto iti balay. Kailiw mo ti gayam ko. Nalaing ngagluto day jay. Wan nga rod. Anda ko maumay iti balay a para luto.
Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas na napulwan. Traidor. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagabrod ni Clarice, nga asawa ni Josh, takayat na nga isaganaan ti masakbayan ti pamilyada. Iti sabalya pangir, isagsaganaan mat ni Ronnie, ti umadani na panagkalaysada ka ni Lorraine, agayam ni Clarice. Iti may sangal daw, inawagan ni Josh ni Lorraine. Papagayam, denggan ti tuloy ta serya tayo itaalawas na pauluhan. Traidor. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Iti may saan halata ka restaurant. Masadutak namin ngagluto iti balay. Kailiw mo tigayem ko. Nalaing ngagluto day jay. Wan nga ron. Anda ka maumay iti balay a para luto. Siya kunti umaya para luto. Agpaiso, makidagos ka iti balay ko. Mabalin mo na tamat yung trabaho. Basta free board and lodging. Ariglado. Umanugutak, taawan kadkadwak iti balay mi. Deal! Ada pa kinago sa kabalay tigayem ko e si ti syudad nanang. Kayat mo asawan, agkasera kay Jay. Sana ngagkasera nanang. Ngam libre ti amang kanak. Free board and lodging. Ha? De, aday abot kasta. Saan nga ta? Nga addan to kasukat day ta. Katrabahuak ngamin day jay nanang. Agluto kan agdalusak ijabalay na. Nasaya at karod Tapno saan kan akan ayon nga agplete amapan kan agawid manipod trabaho. Umay kayon to sa rungkaran. No awan trabahok nanang. Nasaya at matnogyan ka pala dito balay. Si kanti makaamu nga agluto iti kananta. Naggasat ni Clarice ija Amerika. Nangato ti sweldo na. Dandani ko narugyan ti imbagana. Apadak kalik kano to'y balay. Ada ka din kinatulag mo nga inhinyero? Adan, medyo dakkel nga mintim patulod ni Clarice. Mangilibre ka nga rodan Mapanta iti restaurant. Sige, inta nga rodan. Agaliwak sa'y taman. Saan la trabaho ka na yon? Apay ka di akasasaom di lalaki nga akin balay iti dakkel a balay, Fred. Kinid daw na akalpasan ka no ti trabaho. Kada Lunes, Miyerkules kan Sabado, inak agdalos ija balayda. Nanghala ka manan iti part-time job mo? Kasapulan, friend. Mayat nga min ti imbagana at angdan ko. Ngam adamanin part-time mo iti sabali ang balay. Kasanon ngay no agsakit ka? Kabailak pa'y mat. Adamat oras ko ang maturog kan aginana iti rabii. Ngam narigat samat. Panunutom mo't aday tabagim, friend. Masapul nga agagatak dito eh. Tapno matunoy ko ti arapaap ko, ije pagilyan tayo. Hello, Clarice. Apay man manukamutin nga umawag. Kanayon ti overtime ko. Numabanugak, maturugak mo tinadagos. Iso apasensya kan ha? Ay, gayam, adda impawit ko. Kasta ka di? Adaman nga rodan itangdan ko iti inhinyero. Iso nga minti makaammo ka lagi ti materyales ang mausara. Diyay kumakayat ko amaris ti ipintor da ha? Ariglado, matungpal ti kayat mo. Sige ha. Baka turturog akuan. Nabambanugak ngamin. O ala, maturog ka nga rodan. Mapan ko alaan timpawit mo inton pikan. Asino din nakasarita mi ti cellphone mo? Ni Clarice, makaturturog ka no. Kaslawan man lat iiliwan na kanyak. Imbagpaykan ka, tao may nak-an-andingayan iti balay mi. Napatag ka ngamin kanya, Josh. Kastakmat kan ka, Lorraine. Nagbalin kan anapatag iti biyag ko. No kasta, agpinpin na tagta adwa.
Kasta ti mariknak. Diya ka mo, no? Kasta kamat kanyak. Sana ngay may dito'y balay mo. No awan ti kastarik nakan ka. Ang kasano ni Clarice? Adamat iti adayo. Saan na amaaramid ti pagrebangan na kanyak kas asawa na? Agpaysong sakat tay kunam, nga addan to iyawid ni Diyos ijay balayda. Kunakon kat. Ada ka din inyawid na, iti balayda. Adda nga road. Kanayon ko ang makita iti bigbigat, kan iti malam. Adda siguro trabaho na. Sino nga iti napimpintas na ka ni Clarice? Napimpintas ni Clarice Sexy ti pamagi ni Clarice. Idin to tabasit, jay babae, kan nalukmag. Amang ano pagpalpalabasan lang rod ni Josh iti oras, day ta babae. Agnanayon nga ta, asaan amaamuan ni Clarice ti amin. Amang ano, sikat ti mangidanon, ta sikat ti kaaruba da. Ay, jak kaya ti mairamraman kadagita abambanag. Diyak maten maawagan ti cellphone ni Lorraine. Uray ti Facebook account na. Awan maten. Binaliwan na nga ta ti account na. At tinasayaat. Mapana kay Jabalayda. Sakbay nga umalis kami iti sa bali a lugar. Apay nga ta diyak mat masarakan ng ti Facebook account na. Naimbag amalam yun, Nana. Ada ka din ni Lorraine? Nay, naimbag amalam mo mo't barok. Si kamat gayam dayta. Ay na, saanan nga agaw awid dito'y ni Lorraine. Addan pakidagdagusan na. Sa dino, Nana. Kaya't ko kumangamin ang makasarita. Asidag kanumot ti opisina da day jabalay. Ay katawagam barok. Tadamagam no ayan na ita. Ay, saan ko ngamin ang awagan, Nana? Nagbaliw ka di iti numero? Ay day tatidyak ka mo barok. Amumot asa anak nga cellphone. Sige nga rod, Nana. Padasak asapulan ni Lorraine. Sigurado asumrak iti opisina da day dya inton bigat. Ija iton ti pangkitaam kan kuana. Sapay lang ko, ma. Tasaan apod no ti atap ko nga insukat nak ni Lorraine. Makumikumak nga agururnong para iti kalay sami. Idin to tasabalin samot ten ti pakakumikuman na. Ay, sa anak pa yung agpadlaw kan ko na. Tinasayaat. Agpaliiwak. Ang mga nadarumbang amaamwak. Ay, aglingadak titoy. Makitak ti sumungad iti opisina de Lorraine. Ni. Addad to asumungad. May sa lalaki. Ti babae. Ni Lorraine. Si puta kita. Dito ay rangan. Naawan overtime may. Kung may kasukuran ito malan. Wan, Josh. Awagan na da overtime mo. Tapno mo na ang jabalay. Naturutan. O sige, umunagak mo na di opisina. Agkita taman na nito malam. Okay. Agdenden na nga ta. Apay abalay kunamat ni Lorraine. Masapol ang maamuak ti amin. Sa anak ngagpadlaw. Agsubliak dito hinton malam. Masapol ang maamuak. No sa dino ti bagbagan ni Lorraine abalay. Surutak to ida itinalimad. Itay pa yan adlaw ko anas daaw ka nakakita kada Diyos kan Lorraine. Kabsat. Asino ka? Awagan na klaangan iti Ronnie. Diyos gayam tinagan ti lalaki. Adda ka di relasyon dagiti do. Siyak mo't ni Ben. Narigat ti agsasao. Ang mukha na yun nga agkuyog ti dua tao. Saan ka de nga agatap ka, pare? Nabayag da ka din. Awan ka di asawa ti lalaki. Sa anak at chismuso. Ang ibagak ti pudno. Adda asawa jay lalaki.
Adda ijay abroad, may saners. Kaasimat nga rod da Janus. Pare, sa dino ka ditayan ti balay ti lalaki? Karubak, pare. Itad ko kun ka ti address. Adda maaramid nga extension ti balay jay lalaki. Jay asawa na, kunak kuma. Among, adda nakita ka lalaki jay ruar. Ang mga no boyfriend jay babae ni Josh. Boyfriend? Pag ko na amat. Nadlaw ko, nga idinakita na da Diyos kan Lorraine. Madlaw ana sakit tinakam na. No saan na boyfriend? Apay nga rod analiday idinakita na ida. Nagdamag pa'y kanyak no adda relasyon dagiti dua. Dua nga rod a puso ti pinaldaang dagiti duan o kasta. Piman mo't dagiti puso alumlumdaang. Idinto ta addamat dua nga agragragsak. Pudno ta ko namben. Agnanayon nga tatiragsak dagiti dua amang lilipo. Dayta, ti urayin tayo, no anya ti sumaruno ang mapasamak. Naalaman ti sweldom. Ingka man siguro ipaw iti asawam anya. Wen, barang malpasan ti balay mi. Dakkel siguro day tambalay. Takanayon ti overtime mo. Tapno la ang dakkel ti maipawit mo iti asawam. No malpas ti balay mi, mabalin kon ti agawid. Tapno makabukal kami matan iti pamilya. May mayat lang ti kompleto a pamilya. Saan ka kadyan nga agsubli dito Amerika? Depende iti pasamak. No makaurno nga kat mangibangonak iti pagilyan tayo iti negosyo, mabalinan. Tapno maasikasok no addan tuman bilang anak mi. Ay, ngam na siya. Agyanak latta dito eh. Bareng ada mga sawa kanyak nga Amerikano. Dito'y gayam ti address nga imbaga ni Ben. Nga ayan ti balay ni Diyos. Aglingadak dito'y. Agvidyoak. Kan alaak iti ladawan dagiti makitak dito'y. Nang runa no adda dagiti dua iti unag ti inaladan. Aday ta. Sumunga din dagiti dua. Kat... At kibkibin da. Tinasayat. Alaak ida iti video. Isum kuman. Iti kasta. Uray adayo ket makita ida analaing. Sikamot gayam day ta, pare Ronnie. Nakitam ka day, no simang dagiti dua di ta abalay. Wan pare. Inalaak pa'y ida iti video Pare, madamag ko man. Anya ka di tinagan jay nurse nga asawa ni Diyos? Clarice Gomez, tinagan na pare. Apay ka day, adda ka di am-am mo nga agnagan iti kasta? Awan pare. Kaya't ko lang ama-amuan tinagan ti asawa ti lalaki. Madamag ko man pare. Kayan ayat mo ka di jay babae. Uwan. Kaayan ayat ko idi. Ngamita. Saan ko nakayat? Saan ang mapagtalkan a babae? Adamot dagiti lalaki, nga uray nagbidod dagiti kayan ayat da, ket awatan dalat ta. Depende iti sitwasyon, pare. Nakitam ka din ni Lorraine, Barok. Wala na. Nga makidenden na iti sabali a lalaki di syudad. Anya ti kun ang Barok. Makidenden na iti sabali a lalaki. Sigurado ka kade. Dua dala ang nagnanaid iti balay ti lalaki. Nakitak ti panagkibkibin da adwa. Mamati kayo kadi. Nga awan na relasyon da. Iti kasjay akin nasingad da iti tunggal may sana na. Abangan no nagbidot ka mga Barok. Tinasayaat. Damagan yun to iti anak yo. Inton umay pamasyar dito'y balayo. Nga mismo asyak tinakakita kadakwada na na. Talaga apalutputot to ti anak ko no sumangpet, Barok. Nasaya at si mangpet kan. Agpaiso ka de nga da ka nam alalaki. Nakamonyo di tanan. Di saludsod ko ti sung batam. Wan no saan. Kwa,
Nasakit tinakam ni Ronnie nga may nangibaga kanyak. Makumikom ka no amang isagsaga na itiramatin yung agkalaysa. E dento tasi ka, makumikom kamot amakidenden na iti sa bali a lalaki. Ni Ronnie kunayo nanang. Kasano nga? Impakita natin adawan yung agkibkibin iti dayjay a lalaki. Apay, ikalaysa na kakani dayjay a lalaki. Kaasim ti agnagan iti Clarice Gomez. Biro kak man ti account na iti Facebook. Kat no mabiro kak. Agalwad dagiti dua amang lilipot. Ay, nga mga lakpay iti ad-ado nga ebidensya. Mang video akpay. Tinasayaat. Mapanak tumanan iti asidag ti balay da Diyos. Kastamatan iti asidag ti opisina ni Lorraine. Amom, ada nag-friend request kanyak. Padan samot a Pinoy dayto eh. I-accept mo Kat no nasayaat at tao. Ag friend request akmat kan kwa na. O sige, gaputa kastati ko nam, i-accept ko nga rod. Kursunada na ka nga ta? Iso ang friend request kan ka? Jakman amo, angam, kasla interesado akan kwa na. Kasla adda kayat ko amaamuan kan kwa na. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas na napulwan. Traidor. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nag-sideline job ni Clarice. Tapnula ang manayunan, ti ipawpaw it na akwarta kan ni Josh para iti panang padakkel iti balayda. Kabayatan na, naduktalan ni Ronnie ngad kadenden na ni Lorraine. Gapu iti sakit tinakam na, inalaan na ida itiladawan, tapanggap na nga i-forward tiladawan kan video kan ni Clarice. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas na pauluhan. Traidor, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sige, kastamot ti kunam, di i-accept ko. Kursunada na ka nga ta? Iso ang nag-friend request kan ka? Jakman mo. Ngam, kasla interesado akan kwa na. Kasla adda maamuhak kan kwa na. Anya? Anya ko matikayat maamu-amuan iti tao at di mo matamam mo. Maamuak day ta. No anya ti makagapo, no apay ang nag-friend request. Orayan ta? No, adda maoray mo. Aday ta. In-confirm ni Clarice ti friend request ko. I-forward ko nga umuna tila dawan dalorin kanda di alalaking agkibkibin. Kalpasan na. I-forward ko amin ang makitak nga aramidan dagiti doa. Di nasayaat. Agbakasyon pa iti trabaho. Saan ko nga ituloy nga yornungan ti kalay sami ko ma. Awan matla Serbina. Gaputa saan ang mapagtalkan daya alurin. Aday ta. Rumwar man ang dagiti doa. Surutak ida itinalimad. Sa nabalit na nakahelmetak. Dinak mabigbig ni Lorraine. Saan na nga mo adan motorsiklok? Ay, masurutak ida iti amin apapananda. Sigurado ang mapandag pasyar. Agsipod taawan opisina ita. Oh, dagiti mang lilipot. Apay anak mo lagad ka anang kita dito cellphone mo. Uray ka lanag na nga. Samo inapot day tangiwat mo.
Pudno nga tada ito Ti asawa kan gayam ko. Agkibkibin na amagmag na. Naragsak da adwa. Gayam mo, kunam. Amang ano na bayag adida nagkita. Iso akasta, friend. Ngam rombang ka di nga agkibin da, friend. Ada sa bali. Video. Kita agman. Mabaling ka di akita agmat? Sige. Umasidag ka. Takitaan ta. Si kamot gayam day taraw ni. Apay nga video ti balay da Diyos, adi pa'y nalpas. Kaya't ko lang i-video. Dakkel ko maabalay. Ngam sayang tanay sardang. Awan trabador. Dakalakit di ti gasto ni Clarice dita. Saan mo't ngamin at tuloy-tuloy ti panagtrabaho dagiti trabahador? Nabayag ka din ana irugi day ta abalay, bro. Nabayag basitin. Nabiit pa'y ni Clarice ije abroad, kat nairugi daytan abalay. Nabayag nga rod no kasta. Wen, no kumatuloy-tuloy ti panagtrabaho, nalpas ko man. Hanggang pasaray sumardeng mo't ngamin ti panagtrabaho da. In forward man ang tiagnagan iti Ronnie ti in video na. Apaar-aramid ko abalay. Di pa'y nalpas. Saan ka di nga imbaga edi ti asawam adanda ni malpas? Kasta ti kunana. Adun ti impaw it ko akwarta kan kuana. Ay, rombang asarda nga amon ti agipawit. Sikan ti mangituloy into nagbakasyon ka, friend. Panangloko ti aramidan ti asawa ka. Adalang arudan babae na. Di na pa'y inaramat ti ipaw-paw it ko akwarta. Para iti nakaisang ratan na. Saan ka di adandani ka nagbakasyon? Nalpas kan samat ang nagrinyo iti kontratam. One friend, kasta ti imbagak ka ni Josh. Imbagak sa anak pa yung agawid. Tanagrinyo ak iti kontratak. Total, nalpas kan ang nagrinyo. Mabalin mo ti mangala iti live mo. Tagahawid ka pa ije Pinas. Wensa, kita ak dagiti rumbang nga asikaswak ijay. Agsubli ak to ditoy. Numalpas ti parikot. Ipagnam nga rodan ti bakasyon mo. Bareng maaproban adagos. Apay ngay, di mo't agpawitin ni Clarice iti kwarta. Naibusan ti impawit na, taingat gatang tayo ti balitok akwintas mo ti dadduma. Nagastos ta mo ti dadduma. Agpaw ito siguro manan Ada nakita ka na pintas a singsing ijay mall. Kayat ko day jay. Mabayag pa imat ka di nga agawid ni Clarice. Ta nagrinyo kano ti kontrata na. Kasta ka di? Kaano nga tamanan nga agpawit? Mas daawak nga ron. Daawan naman pawit na itaabulan. Awagam. Taibagam nga awanan ti panglepas mo iti balay. Tiyan mo na siguro kat nalpasan. Imbagak namin idi at dandanin malpas. Iso ang nagpawit manan ni tidak kalagatad. Itaman pa yan nakaawag ka, friend. Gayam nakadipay. Wennoan niya. Makumikumak akanayon ditoy. Gapat akanayon ti overtime ko. Overtime? Kasta ka di? Kumusta mo ti asawak? Saan ka di naglokloko? Kukwa. Saan mat? Naibaga na lang mat kanyak iti na minsan. Ngawan ka no ti kwarta na. Agkasapulan samot iti kwarta, friend. Apay kuma nga awan kwartana. Pangar-aramatan na iti sweldo na. Kat awan mo't ti pakpakanan na dita. Kurang ka di nga igatang na iti kanan na ti sweldo na. Malaksid, no adda aso apakpakanan na dita. Ha? Aso? Apay nga aso ako nam. Kat awan mat aso yung. Among ka di nga inawagan nak ni Clarice itay? Inawagan na ka kunam. Apay adi nak inawagan. Kan apay nga ta. Adi pala nagpawit iti kwarta. Kinumusta na ka? Imbagak nga awan kwartam. Ket, anya nga iti kunana. Kunana nga da ka no mat sweldom. Umanay ka no ti sweldom nga igatang mo iti kanam. Malaksid ka no adda pakpakan ng mga aso. Anya? Apay nga aso. Aso ka di ti kayar ikak apakpakanan ni Josh.
Apay akas jay timbagana. Oh, anyat indaya mo dun mo. Diyak na awatan. Awan. Agawin ak pay iti jabalay mi. Sarong karak ni nanang. Nasaya at nakaawid ka. Adaman pagsaritaan ta itinalapat. Anya ka di dayta nanang. Kasla na patag dayta pagsaritaan tayo. Jay na ibaga ni Ronnie. Asino tinakdakamatan na akadandanam. Saan ko matakadandan na day jay nanang? Asawa tigayam ko. Ti amo kat babae ti ko nam agayam mo. Lalaki mo't gayam ti kadwam iti balay apakidagdag ko sam. Wen nanang. Asawa nga ron tigayam ko. At ang amin ija abroad tigayam ko. Anya, nakikabalay ka iti asawa ti gayam mo. Ayan ti panunot mo, Lorraine. Nagyanak laang matitibalay da. Apay nga rod nagkibkibin kayo pa itiladawan nga impakita ni Ronnie. Awan ka di tibain mo. At dansakat plano ni Ronnie. Asino man ang aroni dayta? Ti imbagak amang video kada Josh. Kan ti babae nga adda ijay balayda. Gunggunada Ada asawa day di adyos. Apay ang mga iti sa bali a babaeng isang pat na iti balay na. Nadamag ko. Afyan si kanugayam ni Ronnie. Ijay babae akab kabalay na. Isumat lagayam No fiancé na ti babae. Nasakit-lakit di tirik nana no naamuan na ti amin. Mamati ak anakadanon kan ni Clarice ti mapaspasamak. Anyata ti aramidan ni Clarice kadagiti dua. Gapo siguro tadayo ni Clarice. Di danamnamaan ang maamuan na ti amin. In-cancel mo sama ti daddo a sideline job mo, friend. Wen, gayam. Masapul nga aginanaak. Asikasuwat ti bagig. Kanayon ti pa nag-overtime ko. Ngam awan gayam mama ay tinagbamban nugak. Panawanan aday tabagim ti asikaswam. Ag-beauty rest ka. Agpapintas ka mat. Hay, binaybay am ti bagim. Manipod ada sideline job mo. Wen nga ron. Impamaysak ngamin tinagtrabaho. Friend, madamag ko man. Napintas ka di dahi agnagan iti Lorraine? Mabit lang. Ipakita kan ka tiladawan mi adwa. Ada diti cellphone ko. Alaman nga ron, friend. Kita haag man tinangisukatan kan ka ti asawa? Nay, si kamat ron. At damat bagahem. Adda ka di papanam. Ada pare, mangrugi man ti trabaho mi iti adayo. Mapana ki jay. Sardangam ka din timang video kada Diyos kan Lorraine. Saan ko pa nga mo pare? Ngam una ako pa iti trabaho ka. Ngam na da oras ko. Ituloy ko. Impakamum kadikan ni Clarice ti amin. Wan pare, may mayat no maamuan na ti kinatraidor dagiti dua. Namati ka din ni Clarice it impadamag mo, pare. Adakan ko no mamati wano saan. Adamit picture kan video nga in-forward ko. Delikado nga rod dagiti dua, no adda video ako nam. Saan da makalibak no agpalutpot to ni Clarice. Addan dagiti ebidensya nga impatulod ko kan kuana. Babaen iti cellphone ko. Anya ti aramido? Numaduktalam apod no ti impadamag kan ka ti fiancé ni Lorraine agayem mo. Tsaka mo. Nupod no asaan pa'y analpas ti balay mi. Damagak to. No nangaramatan na iti kwarta nga impaw-paw it ko. Ay, kaasi ka nag-side-sideline job. Tapno lang ada pang lepas mo iti balayo. Ngam saan pa'y analpas? Dayta ti pagsakit ang tinakam ko. Uray kumamat. No saan ati gayam ko tinangisukatan kanyak ti asawak. Ay, anyamot dayta a klase ti gayam. Traidor! Wen, traidor. Makangag to kanyak dahi chay alorin. Kunak nga iso timang bantay iti asawak. Ngam... Sabali mo't, ta iso tinangagaw iti asawam. Traidor at talaga. Bayan nyo dahi jay aron ni nanang. Manmanumat lang nga umawag kanyak. Apay, saan ka di nga inlawlawag na kan ti makagapo? No apay aman mano nga umawag. Napatpatag ti trabaho na ngam iti siyak.
Nakurang ka diti pa nakaawat mo, Lorraine. Agsak-sakripisyo jay tao para iti kalay sayo. Basta, pasensya. Noon nakarasanan ti panagayat ko kankwana. Ngam saan anasaya at na ita nakipagnaid ka iti balay ti asawa ti gayem mo. Adulakit iti agatap ka na kayo. Nangrunak at makitkita na nga agkibkibin kayo pa'y. Bay, anyo ida nga agatap nanang. Didak matulungan para iti board and lodging ko nagitaan na uyaw at tao. Ngam kasanun ti reputasyon mo akas babae. Agpraktikal tayo ita nanang. Bay, anyo, dagiti nagsanga ti dila na tao. O sige, mapana ko nanang. Adaman ng trabaho, inton bigat. Pumanaw kan iti pakidagdagusam. Agat atapon ni Ronican ka. Daytoy kaditi nang isukatan kan ka ti asawam? Basit kan nalukmag? Idinto ta sexy kan dakkel ka? Makapainsulto nga rod, friend. Day tapay mo't ababae. Saan nga tanga inaramat na laang dayti a babae iti ladawan? Anya ti kayat mo asawan. Rumbang kadi nga agaramat iti sabali no awanak. Dayta ti kamali ti daddo maalalaki. No awan ti asawa da, agaramat day ti sabali. Nasakit unay para kanyak. Lino ko naklangarudan. Tadi na inaramat ti kwartak iti nakaisang ratan na. At dapay sa bali iti biyag na. Katipay gayam ko. Pren, amangan no inaramat da kan ni Lorraine ti daddo maakwartam. Dagiti agpada at traidor. Nagrigrigatak. Ngam isudakit din tinangaramat. Kaano ta kadi agatangan ti kursunada kasingsing? Di mat agpawitin ni Clarice. Di pa'y umawag. Sa pa'y saan pa'y analpas to'y balay. Gapo siguro tatyam mo na kat nalpasan ti balay na. Ala siguro nasarakan na asabali ija Amerika. Nalabi ta kasta. Mabalin tala kumati agkalaysa. Masapol ti pirma ni Clarice. Tapno may pagna ti annulment. Kasano no saan nga agperma? Saan mat ngaminan ngagpawit iti kwarta. Kasano no sumangpat ti asawa? Pagawidan na kadi. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serya tayo itaalawas na pauluan. Traidor. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanday to'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, in-confirm ni Clarice ti friend request ni Ronnie iti Facebook. In-forward nga rod ni Ronnie dagiti ladawan kan video da Lorraine kan Josh. Agraman ti ladawan ti balay, asaan pa'y analpas. Nasair tirik na ni Clarice. Kat insardengnan tinagpawit iti kwarta kan ni Josh. Idi agangay, adda plano da Lorraine kan Josh. Papagayam, dinggan tituloy ta serya tayo italawas na pauluan. Traidor. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kasano no saan nga agperma? Saan mat ngaminan ngagpawit iti kwarta. Kasano no sumangpat ti asawam? Pagawidan na kadi. Ha? Kwa, saan siguro sumangpat na dyan? Saan ka di nga imbagana? Anagri nyo iti kontrata na? Uwan matkit di. Ngam, apay adi na kan pawitan iti kwarta. Ba't ang arod mo ti pagsidaawak? Saan pa yan nga umawag? Apay no sikat ti umawag. Tapno dumawat ka iti kwarta na. Inawagak nga rod iti kalman iti opisina. Ang tsak mo tin makontak. Adda ka di matmadlaw mo ka ni Josh. Saan mo tan anabarayo boy? Dahito'y kalabas, kat madlaw lata nga adu ti kwarta na. Amangan no agpaisutay ko nam.
Nga indano ng ti agnagan iti Ronnie, ti kinatraidor da adwa iti dayjay a babae. Day tamo ti atap ko. Padasak man ang kasarita ni Josh. Tiliwag, babaan iti saritaan me. No, okay da pailaan ka ni Clarice. Sige, ika gumaam ti umasdag kan kwa na intong lunch tayo. Barang no di ta asidag akantin ti panganan na. Day tati si putam. No sa dino ti panganan na, iso ti papanam. Makilamisaan anak man, bro. Awan mo ti bakan ti alamisaan. Sige lang, bro. Medyo nabayag samot ni bakat mo iji abroad, bro. Nagrinyo ka no iti kontrata na, bro. Saan ka ding agbakasyon? Diyak man mo kinuha na. Nang lipat san di tao. Nang lipat. Apay ko maamalipatan na ka, bro. Adda ka di amum ang makagapo, no apay anang lipat. Ha? Anya ko maangat ti makagapo. Jay kunadan. Uray adayo ti may sa tao. Maamuan na latta ti mapaspasamak, iti adayo. Apay akas na tila nga masimbangpat. Ada ka di kinaririm? Diyan man nasao ti may sa akaduami iti opisina. May papanitian niya. Anya timbaganakan ka. Amangan kanon adda na amuan ni Clarice nga aramid ko. Kasano ko ma? Adayo mat ni Clarice. Dahil nga rin timbagak. Kat kuna na nga uray adayo ti may sa tao. Mabalin lata ang makadanon kan kuwana ti amin. Amo ka di day tao ti relasyon ta? Saan nga ta nga iso tinangidanon kan ni Clarice? Wala niya. Saan nga ta nga isungag paiso? Asino day tao? Karo ba nagtabtrabaho mo't langit ti asidang ti opisina mi? Nalpas sa amin ng ti kasapulan para iti padagbakasyon mo. Saan ka di? Wen gayam, masurpresan to dagiti do amang lilipot. Di da namnamaan nga umadanin ti isasangpet ko ijabalay ko. Anya ti aramidom? Numadanon mo idaadwa ang ijabalay mo. Anya pa ngay, papanawak idaadwa ijabalay ko. Kasladyak mailadawan ti rupa ti gayem mo, nagsango kayo. Iso ti imbagak amang bantay iti asawak. Hanggang pinaypayso na matan abinantayan ti asawak. Ta iti pay kwarto mi tinang bantayan na. Ay, nagpuskol at talaga ti rupa day ta agayem mo. Talaga, saan kun agayem ti kasya aklase ti tao? Ulag. Ngam, no agkidaw kan ka ti asawam iti pamakawan, mapakawan mo ka di? Panawin to ti makaibaga, no mapakawan ko. Ngam iti inaramid na kanyak. Napunasan ti panagayat ko kan kuana. Sa bagay, no siyak mo ti nakapasamakan ti kasta. Ay, jak laam mo mat asawan. Di naman lapin ang panunot ti panagrigrigat. Kan kinaanos ko. Agi padamag kan ano anya tinagsaritaan nyo ka ni Josh? Imbaga na, anang lipat kanon ni Clarice. Nang lipat? Kasano ko maanang lipat ako nana? Imbaga na, asaan kanon ang nagpawpawit ni Clarice. Kasano ko maapawitan da no kas jaymat? Ti dakas ket di, no sika ti atapon daan ang idanon. Ha? Ay, gaya man niya. Ay, atapandak tulakit di. Delikado kan. Masapol nga ibagam asaan asikati ng idanon. Kasano, no di damat damagan, no siyak tinang idanon. Naadan kan iti parikot adi na oras. Ay, pagmadyan na, tinalaing agmarites ako nada. Ay, mapabasol adi na oras. Di ka kadimadanagan iti kastangar aramidan nyo iti pagigyan ng abalay? Basol ka di ti agayat, nanang. No inagaw nga ayat, talaga abasol. Kasanaw no sumangpot ti asawa na. Kasanaw no idarom na kayo. Kasano ko mga idarom na kami? Ada ijay Amerika, jay tao, nanang. Kasanaw nga road no kala at asumangpot. Ada ka di pa'y ropa am nga iparang mo kunkwana. Saan pa'y asumangpet day jay, nanang? Kan maysa, kuna ni Josh anang lipat ka no. Tadinan aw-awagan ni Josh. Namuan na nga tanat ti aramidan nyo. Iso adinan aw-awagan ako nam ti asawa na. No kasta, kaawatan, anawaya kami ka ni Josh.
Maikanlay sana ka nga road, kat nagkanlay sana mo ti asawa na. Ay sinayang mo ni Ronnie, Lorraine. Di mo inaramat ti utak mo. Hello? Ronnie? Si kakadida ito'y? Uwen, siyak na ito eh. Kaya't ko lang adamagan, noan niya ti pangadang mo iti inaramid ti asawan, kani Lorraine. Jakpay amo ita. Ngam agawidak iti mabiit. Inak kitaan ti ipapaaramid kong abalay. Kasi ka pa eh. Sayang tinagbanugan. Uray si kamat. Nagtulag kayo gayam nga agkalaysa. Apaman ang makaurnong ka. Dahil ti pagsakit ang tinakam ko. Nagtulag kami ngagtrabaho ak. Ngam sa bali mo't tinararamid na. Maladingitan ka para ken ka, Ronnie. Kasta akmat kan ka, Clarice. Agpada ta aliniputan dagit ito. Angam nam na maag ama ka move on tan tumad lang agpadpada. Sapay la ko ma, Ronnie. Ada ka ding ticket mo, friend? Adan, friend. Inton umay alawas ang ti flight ko. Ay, anya nga tatima ko na tigayam kan asawam. No makita da ka, tadi mo imbagbaga nga agawid ka. Imbes amaragsakan nga agawid. Saan? Ta sigurado asakit tinakam ti madanon ko ijay. Eh, syempre. Nang runa, numadanon mo idaadwa ay balay mo. Saan ngamin ang mapagtalkan dayjay, agayam? Isungarod nga imbagak at traidor. Isong apapanawak ida. No addadapay lang ijabalay ko. Asino tinakanagan iti balayo? Amangan mat no nakanagan iti asawam. Saan? Balay ko dayjay. Idi saan kami pay nga agasawa. Iso anak kanagan pay lakanyak. Malagip ko gayam. Kasano no saanan nga agawid ni Clarice? Nakanagan ka di kada kayo adwa to'y balay? Impanagan samat dagiti dadakkel na dayto eh. Sakbay anapandanag na di sa bali apagilyan. Nakanagan pa ilang ken ko ana. Kukwada da ti lote ang nagtakdaran to'y balay. Uray nakanagan kan kwa na. Tawan mat dito eh. Duata mat nga gigyan. Anya nga tatiga po na. Tapay asaanan nga umawawag. Kan saan mo tan ngagpawpawit. Kasano nga malpas. Day takaruban samat aben tinangidanon ka ni Clarice. Anya pa'y ngay. Awan sa balya. Man nakibiyang ti awaran bain. Adda akong diti Pilipinas. Mapanak iti terminal ti bus. Apaman na makadano nak ijay lugar mi. Isaganak ti bagik. Tapno sa anak ama stress. Wenno agsangit. No makitak dagiti duha iti unag ti balay ko. Nagring ti cellphone ko. Asino nga ti umawat. Sunggatak mo. Hello? Si Kamot Gayam, friend. Kamusta ka, friend? Nakadanon ka din, di tabalayo? Saan pa'y? Mapanak pa'y la ijay terminal ti bus. Madamdama pa'y makadano nak ijay. Padamagan kanto, noan niya ti sumarunong ama pasama. Ingat ka, friend. Liklikam di may stress. Wen, saan ko nga i-level ti utak ko iti utak da. Ngam no adda delikadesa da. Ammo da ti agbayin. Kat pumanaw da ijabalay ko. No, siyak di si Kang, ay papanawag ida. Naglaing kat dagitan at tao. Liputan da ka. Sada pa'y agnaon iti balay mo. Wen nga ron, talaga nga awan ba inda? Traitor da. Awan ti opisina ita. Papanam? Adala basit papanan mi karagiti kakaduwag. Mabit kami lang. For the boys only. Agbati ak nga ron dito'y balay? Kapilitan Ta for the boys lang nga ron. Saan ka ngagbaybayag iti papanam ha? Depende karagiti kakaduwa. Saan ka ngagbarbartag? Tano malabas mo? Nakababain? Ala, uwin. Sana nagbayag iti inuman.
Kon iti arubayan ti balay ko. Talaga asaan analpas. Umunagak. Addada siguro dita. Tanakalukat ti tawa. Idoron kulatan ti rida. Awan tao iti salas. Agdiretso ak iti kwarto mi nga gasawa. Clarice! Mayat mat! Ta iti pa'y kwarto mi nga gasawa tinang bantayam iti asawak! Clarice! Imay ka kadi dito'y balay ko? Tapno kalungam ti asawak! Imbaga naman lang akadwak dito'y balayo. Kadwam! Aging ga sa balin tinaramid nyo? Nagturig kayon. Ta dito'y pa'y balay ko mismo tinang liputan nyo kanyak! Saan ko mataplano ti bang lipot kan kagayam? Saan mo aplano? No inaramid mo. Awan ay kay tibain! Manglilipot! Ulag! Kaslada tao akadwa ni Lorraine dito balay. Imay kaditi inana dito balay. Anyat klase yung atat tao. Ha? Agpada kayo amang lilipot. Nabartoy ka kani. Tada sa bali amang mangig ko. Imposible ang boses ni Clarice ti mangmangig ko. Agsok. Tarsik ti munog dito balay. Ayan tipadang amang lilipot. Ha? Boses nga agpasyo ni Clarice. Umasidag ka kanakwana. Urayan tabit ni Josh. Urayan ka ni. Taagkuyog kayo apumanaw. Sige lang. Agkuyog kayo apumanaw dito'y balay ko. Anya? Clarice, darling, adakan. Darling tarubam. Ah? Agpada kayo amang lilipat. Ta dito'y pa'y kwartok tinangaramidan nyo iti kalukwan. Awan matdakas ni naramit mi. Sa anak atanga, Josh. No adda pa'y panagbain nyo. Aramidan nyo tirumbang. Dita kayo na tamapanak iti guest room. Ah? Nabanugak iti biyahe. Apay, adi may mga sumangpet ka. Ta sinabat ka iti airport. Tapno saan ko ang mapaniknikan ti kinaman ang lilipot yo? Sino ka di tinangidanon kan kahit isan nga umno? Agnagan iti Ronnie. Ah, Fiancé ka no ni Lorraine. anya? Dita kayon tanabanugak. Inak aginanan. Sino na taaroni a fiancing? Awan kamin. Tasikan ti ay-ayatag. Apay, adi mo na dakdakamat na taaroni. Isukat nga ron tinang sagmak ka na ta. Sinalbag day dya aroni. Kunak nukunang day dya tao. Kunak no ni Ben tinangidanon. Dahil dyan gaya maroni. Manakibiyang day dya lalaki. Makitak la kuma. Tapno makisinublian ka kinkwana. Kasi ka, makisinublian ka kadimat ka ni Clarice. Ha? Ah? Kaya't nakpay nga ta. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serya tayo itaalawas ang napulwan. Traidor. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanday to'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan nga ayunan ni Isabel ti aramid de Josh kan Lorraine. Iti maysang aldaw, agmay maysa ni Lorraine iti kwarto ni Josh, idi kalaat asimmangpet ni Clarice. Kat dita, nakaisawang ni Clarice, iti saan nga umno kan ni Lorraine. Papagayam, denggan tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluhan. Traidor, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Tapno makisinublian ka kinkwana. Kasi ka, makisinublian ka kadimat ka ni Clarice. Ha? Kaya't nakpay nga ta. So ti kasamiento ka. Kat ni Ronnie, kaya't nakpay nga tamat.
Agimpake kang arudan tagawid kan. Agsublikan iti fiansen. Di na ka di itulod ni Jabalay mi. Kasano ko mang itulod ka? Kat adamat dito yan ni Clarice. Kasano nga ron itan? Pagtalawan naklata ka din. Nakaumay kang ngagmay mesa. Makaawid kamot nga rod ngagmay mesa. Day, dapat maleta anak ko. Agawid ka din dito'y balay. Wala na. Kapilitan nga agawid akon. Apay nagsandaay ka. Ada ka di madi napasamak. Simang patan ni Clarice, nana. Mamati ka din itimbagak. Agyaman ka. No di na kayo indarong. Gapo iti pananglipot yu adwa ka ni Josh. Ayan nga taytan ni Ronnie. Itapay ang malagip mo ni Ronnie. Masigurado ka nasakit ang tirik na dayjay. Dinak nga tamapakawan. Agsinublian kami kuma. Sakbay nga may nga inaramid mo dayta. Pinanunot mo pa'y kumaka umuna. Saan la ang apuso ti aramatan no maipapan iti ayat? No di kat agraman ti panunot. Sabali mo tihiso mo asimrot iti opisina, si Ha? Ben. Imbag tadyak pimanaw ijay balay iti kalman. Adda na buyak nga eksena. Ha? Anyang eksena? Amano, kasla pelikula mo, Ben? Kasla Benten? Anya abenten. Amom, simangpet ni Clarice idi kalman. Idi kwan, rimwar jay kirida ang nakamaleta. Ni Lorraine. No kasta, pimanawan ni number 2? Anya pa'y ngay. Angamjak mat nakita rimwar ni Josh itangal daw. Aglangan nga ta. Ay na, sigurado a World War ti mapasama ki Jabalay da ita. Anya pa'y ngay. Sigurado lakit di nga apat ti mapasamak. Nasaya tarimor kay ti kwarto, Clarice. Apay ko man no rimwarak. Ayan ti kiridam. Apay nga adda ka pa ila dito ay. Nagawidan ni Lorraine na gaya mo. Awan ti gayam ko at traidor wano ulag. Kat si kamat. Ayan ti impawit ko a kwarta. Apay asaan pa'y analpas ti extension ti balay. Nangikam iti impaw-paw it ko. Nang inaabi na materyales. Saan ngay manay? Idi imbagam amalmalpas. Impaw-itan ka iti dakkel agatan tapno malpasan. Angam saan? Tainaramat yo iti kalukuan ti kwartak. Surutam ni Lorraine. Ay ayatin ka, Clarice. Napudno nga ay ayatan nak. Di na kumalino ko. Iso akid tawag. Di ka kumapay agpakita kanyak. Tama istresak ang makakit-kita kan ka. Gapo iti inaramid mo. Kaya't maasawan, pumanawak dito balay. Rumbang laang. Di daklakin asyan. Amom ka di ajak pa'y makaina na iti husto. Taag-over tayo mag. Kaya't ko lang ang makaurnong iti pangpadakkel ta iti balay. Ngam anya ti naramid mo. Awanan ka itabain. Hello? Si kakadiday to'y, Ronnie? Wen, nakasangpat ka din dito Pilipinas? Wen, pinapanaw kong ti fiancem dito balay ko. Mabalin nyo siguro nga ituloy. Tinapaay a plano nyo. Napukawan di pa nagtalag ko kini Lorraine. Sinaktan na unay tirignak. Oray siyak. Iso akayat ko pa'y pumanaw ni Josh dito balay. Ad-ad na amalagip ko tinasakit nga naramid na kanyak. Kinaykayat ko matim madayo kini Lorraine. Saan ko pa'y akayat ang makita? Nasaktan ako unay iti inaramid na. Numalpasan ti balay ko. Agsubli ak tumatlang ija Amerika. Saan ka din ang makisinublian iti asawan? No kadak ito awan pa'y planok. Ngamjak mo iti masakbayan. Kasano kayo mat kan ni Lorraine? Napunasan ti panagayat ko kan kumana. Kastamat ti panagtalag ko. Saan akas karina ang maisubli ti amin? Wen, Ronnie, pudno tinakunam. Narigat ang maisubli ti panagtalag.
Anya itati plano, dadantigayam mo alino ko. Diyak nga rod amo, nanang. Idi, naragsak kami adwa no kasjay nga agkuyog kami. Ita, kaguran akong tigayam ko. Kasano? Impabantay na kan ka, ti asawa na. Ngam si kamot tinagdadaol iti panagtalag na kan ka. Si kantay ko nada iti Tagalog, abantay sa lakay. Itala nga maamiris ko ti dakas nga inaramid ko, nanang. No dimngag kapay la kumakanya, kiti pamagbagak iti. Awan ko mati pakasidsidiran ita ti konsensyam. Impaay ko ti amin ko ka ni Josh. Ngam idisimang pati asawa na. Kasla ak aso a pinagawid na latan. Kasano? Katsimbang putmutun ti asawa na. Saan sama ta simrot ni Josh di ta opisina da? Dinamag ko iti kakadwana, kat nagpakada ka no. Saan ka no asumrak ita? Hala, amangan no saan pa'y analpas ti gubat iti pagtaengan da? Gubat pa'y nga ta, di pa'y lang nga ta nagsispire. Apay ko mga agsisfire da, kat awan mo't armas da? Si kamot. Amom ngay, no pan nakaarmalay tingiwat da. Ay, sika talaga. Chismoso ka. Saan ka nagchismes no di ka nagdamag? Asino nga ta kadata tinalaing ngagchismes? Saan nga taasi ka? Ah. Kat siyak mo ti paradengeg. Hello, friend. Nakaawag ka man? Kumusta kan dita, friend? Ayos ka di matlaan? Ayos mo kit di. Nadanon ko at talaga ni Lorraine di tibalay ko. Pimanaw, idiim mo nagak iti guest room tibalay ko. Anya? Balay mo? Ngam iti guest room tinagdagosam? Saan kat ati master's bedroom? Kasano? Kat ijay ti ayan ni Lorraine idi simang petak. Alangan ang makirig punak kadakwada. Kat, awan da nga roden adwa di tabalay mo. Diyaka mo, no pimanaw ni Josh. Adak ngamin ita itiruan. Nakisaritak iti inhinyero amang ituloy iti balay ko. Sika pa yan ti makisao iti inhinyero? Saan kat ani Josh? Saan kon nga italagkan ko na ti kwartak. Amangan pa'y no aramaten da adwa tinabat-bati ang nagbanugak. Sa bagay, adda kalintagam. When, friend? O sige, agsarita tantumanan inton maminsan. Ni Josh matinakita ka pinapanaw yun, nanang. Imbagak asan arumbang nga umay dito'y balay tayo. Awan pulos karbangan na nga umay dito'y. Saan niyo ko mga inaramid dayta, nanang? Di mo ka di amo nga aramatan ti utak mo, Lorraine. Kasano, no idarum na kayo ni Clarice. Makita ti pulis nga da kayo adwa dito'y balay tayo. Agdarumpay nga ta? Di mo laam mo ti panunot ti tao ang nasaktan ti Riknana. Di kay tumot kami nagpanunot adwa ka ni Josh. No napanangkit di ati utak yu adwa. At damanan baro adamag. Amangan no kayat mo amaamuan. Aywan Mr. Storyteller. Ibagam nga ruden. Saan mo adamagan no kayat ko amang nga gano no saan? Tamo mo no anya ti sumbat ko. Nakitak arimwar ni Clarice nga agmaymaysa. Idikwan, nakitak mat arimwar ni Josh. Adda maleta na. Maleta? Agtalaw nga ta? Apay nga ada maleta na ako nam? Day tati saan ko nga amaw. Dinamag mo kuman ano papanan na idinakitam arimwar ang nakamaleta. Adayuak mat idi nakitak. Alangan nga agsubliak, tamapan ko tayo damagan. Kumaa, tapno kompleto ti ipadamag mo kanyak. Kastoy langan ti aramidan ta. Intun sumrak ni Diyos iti trabaho na. Si kamat ti umasidagkan kwa na, numapan mangan iti kantin. Agin dadamag kamat akan kwa na. Awan sa ti nakatugaw dito ayan mo. Makilami sa anak man. Sige lang. Awan mat nakatugaw. Kasla lonely ka. Saan ka di arumbang anaragsak ka? Kasi mangpautan ni darling mo. Sa balitan ni Clarice. Saan na kasi di? Kasla di nakamamon. Saan na ka ngam mo? Ay, hindi ka maawatan. Imposible mat amalipatan na nga asawa na ka. Di nagkasasaw. Sa pimanaw ako ni Balay mi. Kasla ngamin, Jack may rusok nga anda kabalay ko.
Ngam dinak mat kasasao. Adda siguro makagapo. Apay adi mo dinamag, no apay adi nakakasasao ako nam. Bayaman. Nukas niya ti kayat na awan mabalin ko. Siyakmat itati agi padamagan ka. Kuna ni Josh api manaw iti balayda, ta saan ka nun akasasao ni Clarice? Awan ti pabasulan na, no di ti bagina matlaeng. Tingamin pa nagtalag, kat narigatan ama isuble, no da ito'y kat napukawan. Uwan mo't ket diya, podnot ako nam. Iso asi ka, no adan tumot asawam, saan mo alipliputan? Uuray si kamot No siyakmat ti adda kaayan ayat na, kat makidan na iti sa balay. Bay ako, saan kun ngay kalaysa? Kat no siyakmat tikas ka ni Clarice, jakmat amuno niya ti maaramid ko. Nang runa no pati kwarta kat inraman da aginastos. Nay, si kamot ti masabat ko, Clarice. Adumat a materyales apang balay ti indeliver da iti arubayan ti balay mo. Wen, tapno malpas ti balay ko, Manong Ben. Awan ka didita ni Josh. Jakmat makitkitan. Diyan mo tinapanan na. Amangan no sinurot na, ti babae na. Ay, naulaw sa ti asawam. Anya pa nga ti sapulan na kan ka, ading kaw. Nakulaapan siguro ti panunot na. Tila ang pagragsakan na tinapanunot na. Ay, hun gayam. Adda ka di pa'y planom nga agsubli di Amerika? Wen, sayang ti kontratak, Manong. Nakarenew akon. Nagbakasyon naklaang. Nay, si kaabot ti adda dito'y tiyandaan, balasang ko. Wen, nana. Gumatangag iti kanon dagiti trabahador amang ituloy amang aramid iti balay ko. Ay na, siya kun ti dumawdawat iti dispensar. Gapo iti inaramid ti anak ko, balasang ko. Saan ko nga anlugutan ti inaramid na? Nalaka ti mamakawan, nana. Ngem ti saam nga impalay na. Narigat amapunas. Maawatan ka balasang ko. Kat ulit at ti dumawat iti pamakawan para iti anak ko. Saan arumbang ada kayo ti agkid daw iti pamakawan, nana? Awan basol niya. Ni Lorraine, tinakabasol kanya. Di mo ka din mapakawan ti anak ko, balasang ko. Ti taong nga agkid daw iti pamakawan, kat mapakawan, nana. Kasanon, no saan nga agkid daw iti pamakawan, wen no saan nga agbabawi. Nagsabat kami ka ni Clarice iti tiyandaan. Nakisao ka di kada kayo, nanang? Indawatan ka iti pamakawan. Ngam ko na asaan asyak ti dumawat iti pamakawan, no di ka tinakabasol. Kasladyak may turad ti sumango kan kwa na, nanang. Kasano nga rod ang mapakawan na ka, no di ka mat dumawat iti pamakawan. Kaslain talag na kan ti asawa na, ngam sabali mo ti naramid mo. Mariribukan ak, nanang. Anya nga tati aramidak. Duha a tao ti pinaldaang ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas na pauluan. Traidor, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para itradyo ni Steph Merrill, ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jofar Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas na pauluan. Traidor, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasano ang mapakawan na ka, no di ka mat dumawat iti pamakawan. Kaslain talag na kan ka, di asawa na, ngam sabali mo ti naramid mo. Mariribukan ak, nanang. Anya nga tati aramidak. Dua tao ti pinaldaang ko. Rumbang asangwam ti nakabasulam, kat dumawat ka iti pamakawan. Dakkel abasol ti naramidam, anak ko.
Agkita kami pa'y nga taka ni Ronnie. Itala ang amalagip ko ti patag ni Ronnie. Sapay ko matagkita kami pa'y. Panawon laangan ti makaibaga iti dayta. Ngam no agkita kayo man. Saan mo anam naman, akas iti sigot ti panakilangan na kan ka. Tanasakitan di tao. Kasta nga ta, nanang. Anya pa'y kumatinam na maam. No si kakas pangarigan ti insukat na. Anya ti mariknam. Hello, Fred. Imbag man, takanayon nga umawag ka. Umatanin ti panagsublim dito Amerika. Nalpas ka din, ti ipapaaramid mo dita. Dandanin. Apaman amalpas, umaya kun dita. Ayos kayo ka din nga agasawa. Di pa'y nagpakita, manipod pimanaw. Agmay may saka nga rod amang kitkita kadagita trabahador mo. Anya pa'y ngay. Jack namin maipyar iti sabali ti kwartak. Sayang laeng, amangan lumaungaw laeng. Wen kat urayik ti panagsublim pren. Mailiwak matan kan ka. When friend, iti mabiit, adda akto ditan. Nagpintasan ti balay mo, ading ko. Asino nga iti mangbantay to, into nagsubli ka di Amerika. Ni ka di Josh. Saan? Amangan no aramatan dalang iti babae na ti balay ko. Adda kasinsin ko abaak abaro. Isupay latimang bantay iti balay ko, kabayatan ti kaawan ko. Sa dino nga itinagdagusan ni Josh. Awan samot balay na dito eh. Diyaka mo, manong. Bukod nan aparikot dayta. Talaga ka ding aglinipat kayon, ading ko. Saan mo ka di mapakawan no dumawat iti pamakawan? Ti tao anapasnak nga agkid daw iti pamakawan kan agbalbaliw. Adda gundaway na ang mapakawan wenno mapatgan. Ngem no saan a dumawat iti pamakawan kan saan nga agbalbaliw. Awan lat ammo kon manong den. Sabagay. Pudno, dayta anak kunam. Oh, hello. Friend, kamawdyanan na. Sikat imawag. Kat, kumusta ka ditan? Ipadamag ko analpasan ti balay ko. Adamat kasinsin ko nga inalak akas caretaker. Agsubli ako dita. Sabtan nak to ija airport, ha? Ariglado. Oy, yalaan nakman iti. Daing, ha? Amumutan, balitok dagita ditoy. Wen, tapno sabtan nak ija airport. Amangan no di naksabtan, no awan daing. Kasla kayat mo nga ibaga, anapat patag kanyak ti daing. Sika, friend. Sikatin ang ibaga iti dayta, friend. Saan asyak? O sige nga, Rod. Agsarita tanto manen iti sabali agundaway. Bye, friend. Nay, adamot maleta mo, ading ko. Agsubli ka kadimanan iti Amerika. Wen manong Ben, inton rabiin ti flight ko. Kayat mo asawan. Agmay saka mapan iti airport? Anya pa'y ngay. Insukat dakmet nga rod iti sabali. Di agmay saak. Sasaor natin ang isukat kan ka, ading ko. Amok amasayangan dayjay. Anyangay nga rod. Nalpasan tinalpas ako nada. Wen manong Ben, adda katakwadan, no ituloy dalat ta ti basol a relasyon da. No apay asan nga agpapa dati panunot ti tao. Apay nga adda mangisukat iti asawa na. Aramid tinakurang ti panagpampanunot na dayta, manong Ben. Ngam no masirib ti tao, di na isukat ti asawa na. Uray long distance nga ayat ako nada. Uy, balik Amerika kan, friend. Sana na balik bayan. Balik trabaho manen friend. Angam, awanan ti sideline at trabaho. Friend, saan kayo kadipay ang nagsinubyan kanila kay mo? No kadagito awan pa'y planok. Diyaka mo iti masakbayan, no agkid daw iti pamakawan. Amangan no agbaliw tinasaktan ariknak. Iti pa naglabas ti panawan, ado ti agbaliw. Ditay amo, no agbaliw nila kay mo, kat ikarina adinan ulitan. Panawon to ti makaibaga no kastaman, friend. Nagkalay sa kami iti asawak. Kas nakunakon,
Nulakot agpakawan kan agbaliw. Barang malunag, tinasair a puso. Dito'y a restaurant, ti kanayon mi idi apagsinarakan ka ni Ronnie. Pasaray makitak iti sarming atawa no sumungad. Ngam ita, imposiblin a sumungad pa'y. Naku na idi a medyo adayo ti pagtrabahuan na. Kasla ni Ronnie tinagmaneho. Inggatang nangatay ti kotse ti urnong na pagkalay sa ami ko. Ada kaduhan a babae. Sumrakdan iti restaurant. Sa anak ngagpadlaw. Kita, no kaayan ayat na ti babae. Oh, honey, agananat ka ah. Kumpat ka kanyak. Wan, honey. Di nagpakadanagan. Hani ka no. Kayat nasawan. Andan kasukat ko. Umanaw ako dito eh. Magnaak iti sa bali aruangan iti restaurant. Sikamat, Lorraine. Apay nagsangsangit ka. Kastoy gayam ti sakit na. Nagsakit. Anya tinasakit mo? Apay nga ka dito, ino masakit ka. Nagsakit ti puso. Kasla marunaw at umangkan. Diyak amo na niya ti mariknak. Apay adi ka mapanid yung ospital. Makadano nakpahinga tayo di ospital. Amangan no patayan ti pagtungpalak. Nakaro ka di ti marikriknam? Para amday tataksita ang lugan ak. Sige. Taxi! Para! Day, apay akas na tila nga masimbang pod. Adda ka di kinaapam. Awan nanang. Kastoy gayam ti saam na. Nagsaam. Anya tinasaam ako nam. Nagapamaya. Nagapuak iti restaurant nanang. Nagsaam ti nakitak. Kastoy gayam kasaam ti impariknak kada Clarice kan Ronnie. Isumat ti marikriknak. Hindi ka maawatan. Ilawlawag mo man. Apay ang nasaam ako nam. Nakita nga da kadwa ni Ronnie ija restaurant nanang. Hani ti awag na iti babae. Nasakitan ak unay. No nasakitan ka, kaawatan nga ron. Nga dapay laang panagayat mo ka ni Ronnie. Ngam saan ka anapudno kan kuana. Kastoy gayam kasaam nanang. Ita, siyak mati makarik na iti saam. Nga imparik na kada Clarice kan Ronnie. Si kakadinday ta, Ronnie. Juan pare, kati babae nga da itilugan ko, isumot ti kayan ayat ko. Umadanin ti panagkalay sa mi. Ha? Kasta ka de? Agkalay sa adagos? Saan na ngamin asapulen ti ingrande akalay sa. Tinapatag, kat agkalay sa kami kano. Numaminsan, praktikal ti kasta pa nagpampanunot. Di ornong ka pagkalay sa mi ko makinilorin. Ini-advance ko laangan itilugan. Imbag ka pa'y, tadanlugan mo. Angam siya ka, awan pa'y. Nangina itatilugan. Kasapulak ngamin. Takanayon kami nga agbiyahe. Pagkargaak pa iti prutas, kanat-natan nga ilakok. Imbag man. Dumuras ka adagos iti dayta pagsapulam. Ti agbay and sell. Nagsublimot gaya man ni Clarice iti Amerika. Katwan mat. Ang malas ni Josh. Tasaan nga iso tinangitalkan ni Clarice iti balay na. At dabaro abaak amang bambantay iti balay na. Awan nga tan tinamnamang agsinubyandang agasawa. Idi nakasaritak ni Clarice sakbay apim manaw. Nadamag ko day taabanag kan kuana. Kat nakunana, ano kanu agbaliw kan dumawat iti pamakawan tinakabasol, ket amangan numalunag titimang kan apuso tinasaktan. Nasaya at pagngarod ti panagpuspuso na no kasta. Wan nga rod. Sapay ko ma, tamatulad ko ti kinasaya at ti panagpuspuso na.
Siyak nay, matulad ko nga tamat. Ah, Agbaliw ak man laangan. Tapno saan laang at imakimarmarites ti paglainga. Ha, si kakadiday taronay. Aglaklako kakaday. Da kayo matgayam, nana. Nagideliver ak iti prutas ken natnateng. Ah, negosyante kan barok. Buy and sell laeng, nana. Gatanga kaya probinsya. Ilakok matan diti syudad. Ay na, mayat day ta trabaho barok. Agibiyahe iti prutas kan natnatan. Alang arot, nana. Inakpay itulod ti daduma alakok. Buwan barok, mapanak matan. Ta, adapay mapan ko gatangan, di tabanger. Talaga na diskarte ni Rone. Negosyante mo't gaya man. Nakadamagan yung nana. Nakita ka mismo ijay tiyendaan. Nagideliver ka dagiti lako na anak nateng kan prutas. Adaman nga rod sa bali a diskartina. Kan amom, rinapot a kwarta tinakita ka pinagbaybayad a kan kwana. E di kwan, napanmutan iti ayan tilugan na. Swerte ti babae a kaayan-ayat na ita. No saan ako maadang nga. Siya kumaita ti kadwa na iti negosyo na. Maamiris mo itan. No dimngeg ka kumakanyak ide. Wala nang. Nagsaam lang arudan ti mariknak. Agbababaawi akpay. Ikagumaamon ti saanan amang dadaal iti relasyon. Gaya mo pa'y amis mo ti dinadaal mo ti estado na. Wala nang. Ikarek. Diyay to single. Ti pakirelasyon na. ne, si kamot ti masabat ko, Josh. Daman kayat ko pagsaritaan ta. Anya ka dita siya, bro? Napatag, bro. May papanday to'y kan ni Clarice nga asawam. May papan ka ni Clarice? Apay, nagkita kayo ka ni? Sakbay anapan ija airport. Nagsarita kami. Pinadas ko adinamag, no awanan namnama ti relasyon nyo. Ket, napintas ti insungbat na. Nagsublin? Anya ka diti magana? Nakunana, ati kanu tao a dumawat iti pamakawan ken agbalew, ket addanam nama na amapatkan. Apay adi mo aramiden dayta, bro. Kasla sa bali tilawag ti rupam ita, Ben. Ha? Kastoy gayam ti marik na, no makaaramid ka iti nasayaat para iti may sa tao. Apay, ada ka din naaramidam anapintas para iti sa bali a tao? Idi imbagak kan ni Josh, apadasan na ti dumawat iti pamakawan iti asawa na, ket imbaga na nga aramiden na, tapno maurnos ti relasyon da. Ay, kayat nga rod asawan dayta, nga addanam nama ang maurnos pa'y ti relasyon da, no agpakumbaba ti nakabasol. Ay katuan na. Alangan ajay awan basol na ti agpakumbaba. Hello? Asino ka di daytoy? Saklay to'y Clarice. Pangasim ko ma. Pakawanan na. Nakulaapan ti panunod ko iti kalabas. Nalidayak, tanapukaw kay ti biyag ko. Kasano kayon kan ni Lorraine? Manipod iti pimanaw iti balay. Saan kami ang nagkit-kita? Naamiris ko, nagbasolakin ka, Clarice. Numapanagnagak at talaga nagbaliw ka. Amangan numapunas ti saem nga impay mo iti pusok. Ado ti mabalin ko abilinan amang sipot kan kadita. Ipalubos mo ko ma. Amakipagkita at pa'y maminsan ka ni Lorraine. Ibagakin ko na. Amang birok iti rumbeng aparakin ko na. Sige. Ngam sapay la kuma. Taagbaliw kan at talaga. Apay nga imay ka dito'y balay mi. Saan arumbang nga umay ka dito'y? Sardangan tanti basol a relasyon ta. Dahil tati mayak dito eh. Basol tinaramid ta. Napagladingit tapay ti karelasyon ta. Nariknak ti saam nga impaay ko kada Clarice kan Ronnie. Ikaguma ako ti agbaliw. Agyamanak, tagpadata na kaamiris.
Mangnamnama ak. Ngayon ton agawid ni Clarice. Kat mornos mi pa iti amin. Agbaliw akon. Tanamiris ko abasol ti mangisukat iti asawa. Kasta akmat. Agbaliwak matan. Ditan papagayam tinaggibusan, teserye tayo itaalawas na pauluhan. Traidor, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Paclay, Randy Castro, Roger Ramirez. Kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.